Iteka ridasanzwe kuri mwese mudahengeshanya kudukurikirana ni Indundi TV mu biganiro byacu bitandukanye twaba tubazanira abantu bafise impano zitandukanye ariko shaka kwibaza why no musi Chany Queen na Pilove twabakiriye rimwe ico ni kibazo uza kugumana ariko kandi inyishuro aza kwironka ariko uza kudukurikirana gushika ku mpera mu nkundire kwanza manze ndabakire Chany namahoro cyane adijo ego dukurikirana ndabaramukije cyane yeah. Yes, Pilove umeze neza. Umeze neza. Mbe go ukacukurikiza temperature. Ni ibintu bibandanya, ni histoire ibandanya. Canke nyene umemwambia yende tena unamuita azogera kandi umwirukane bimeze gute? Programme imeze gute? Tugende tubwiwe programme. Abandanye gusa badukurikirana so ibintu ni byinshi. Kuba uyumvira ati indirimbo temperature kipanga ngo indirimbo umuntu arayiyumvira ariko arandika ukacubona Chany Queen byaje gute? Cyaraje nyene ico no kuvuga nuko indirimbo temperature narayanditse ariko titre y'indirimbo Chany Queen yatanze. Ama tutarinjira studio indirimbo nikingali bado naiandika. Nilizungumza na Chany Queen akawa ananiambia wapi mimi niko na album yake alikuwa anaandaa. Nikasema acha niandike ngoma nitampa kama surprise niza kumgia nka surprise yeah. Alafu baadaye nilitaka kuimpa lakini baadaye akaniambia wapi je na hejeje ndio akwiye na hindi ndimo nzokongera ako so akasema okay kwa sababu hataongeza nyimbo nyingine. Nikasema hii ndirimbo kubera nayanditse nyene mfise shavu indirimbo nziza nikasema acha tu nitaimba mimi hama. Swali linabaki hapo hapo. Uliweza kumwaza Chany Queen ndo muweze kufanya naye na go mmeshafanya naye. Kwa nini huwazi wengine wasanii? Kwanza niseme tu Chany Queen ni queen mwenye muziki wake. Yeah. Hiyo kila mtu anajua. Chany Queen ni mtu ambaye yuko vizuri, yuko humble, ni mtu ambaye anapenda watu, anajali. Kwa hiyo mimi kutokana na ile chemistry ambayo tuko nayo mimi na yeye, baada ya kutengeneza go ili hit sana. Nikasema why unajua wanawake wengi ambao wako katika hii industry, cyane abakobwa, wanakuwa na kakitu fulani hivi kujiona, kujisifia nini, unaona? Okay, yani ukimfuata mtu kama wewe, wanakuambia wanakuomba kama yani ili mradi tu usifanye nao kazi. Wanakuambia uko na dola kadhaa. Sasa wewe msanii unaanza kuomba dola. Ni hatari. Ili saidizane na mwenzi. Na mtu. Cha kwanza ni support, onyesha moyo. Chany Queen ni mtu ambaye kweli nilivyomtafuta kipindi natengeneza go. Numwe mu bantu nzoko kwamashimire miss yose. Mugabo arona kantu bamuvuga ko shango nawe nyene kugira umutore ngo ikintu kiragoye. Yego biragoye. Wagize gute kugira bikunde ati ndamutoye turakoze. Yarahuye. Yes nanje mvuge ko amaraso yashoye guhura twahuriye mu kiganiro biragoye kandi bamawe ko bivuga ati biragoye Chany kumutora uno musi twamutoye kandi ari ngaha. Mugabo ikibazo kiracari ngaho nyene kwa Pilove ari abantu bumva bashaka kuvuga ati tumuzi ku ndirimbo yakoranye na Chany Queen cyane. Mugabo tubwira urugendo rw'umuziki wawe. Indirimbo nakoranye na Chany Queen after donc ari abaguma bavuga ati tumuzi muri go tukamenya ni muri temperature lakini sasa kuna ile safari yako ya muziki mpaka ufikie kuimba na Chany umetoka wapi? Mimi nimeanza muziki 2014 15. Naitanguriye iwacu Nyanza haki. Kuko Jemvu Kinyanza Nyanza haki. So nilianza kufanya muziki kule. Lakini nikapata watu ambao wananishauri kaniambia Pilove what afise talent. What afise talent. Why kukitoshobora kuja mu muji hama ukaraba kupambana n'abari mu muji. Nikasema ila ni kweli. Why kwa nini nisiende? Hama ija ndirimbo go nayandikiye hariya. Nari nkikiriye hariya imakamba y'Inzangaki muhira. Sasa nivyo yandika ile nyimbo nikasema indirimbo ishaka umukobwa. Why no rongo umukobwa waye. Ubwo nyene bica biraza mu mutwe mvuga pap kwa Chany Queen. Ndetse saa 7 z'ijoro.
Gezi avuye Nyanza ati ndaje ndirimbane na Chany Queen. Chany Queen deja yamaze gufatisha abamuzi nk'umustar, wowe uravuye ruguru urashaka kumuvugisha, ndashaka kumenya umunsi wa mbere umwituye ati ndashaka turirimbane. Icyambere na mbere noshaka kubabwira abafana sije naronde Chany Queen. Hari umu brother wanje yitwa Kevin the Hot, niwe bari bazinanye na Chany Queen. Urumva niwe namubwiye nyene je nifuza guhura na Chany Queen, je ugenda gute no mubona gute, ambwira Chany Queen je ujya no mugenzi wanje, ahubwo rindira ndamutelefone. Ambwira Chany hari umutipe ngaha umu petit frère wanje vraiment aragerageza kuririmba. Chany Queen aramubaza arafise talent, amwishura ego aragerageza, ariko byo babyiza mugahura ukamubona urumva ndetse ukamwumviriza. Uko byagenze rero twace tujya muri Bantu Boy. Tugiye muri Bantu Boy jewe turavugana na producer Peniel, ndinziza voice zanje na chorus, hama hacasigara party ya Chany Queen. Turamutelefona uri hehe, atubwira ko akiri muhira. Amubwira rero nyaragasa simenga uze dukore. Yes. Amaze gushika rero arabwira producer. Producer Peniel manza unshiriyemo kwanza numvirize uwo muhungu ivyari ivyo bayibajije kandi bamaho shira kwanza je harimo kwemera canke kukwanka. Kama hivyo. Urumva Peniel acara mushiriyamo ico Chany Queen yakoze kubera we yari yicaye ku ntebe, je nari mpagaze inyuma yiwe. Ico yakoze nuko yaciye ahindukira arandaba, avuga ni wewe uririmba uko. Ego Peniel zinyuma kwanza ni wewe uririmba uko. Uri kijya kintu maze kukibona ukuntu Chany Queen yatangaye kwanza kumbona ndetse no kunyemera kurigera mayingu. Gitsi urumva ko parents gutya ishaka kubesha canke kuba mutaravugana n'umuntu navyo nyene bituma ushaka kumuyaga uko wowe wiyumviriye. Yes Chany je ndashaka kuvuga abantu mumaze gukorana bose ni indirimbo nyinshi, abantu benshi urafite umutima wo gufasha benshi, umushira ku ruhande rwa gute P-Love kuva aho mwakoranye. P-Love je ikibanza no mushiramwo ni kibanza cyawa muririmbyi mugenzi wanje wa wundi ushobora kuvuga nti P-Love ngufashe muri studio. Donc nico kibanza no mushiramo mu bantu bose tumaze kuririmbana abantu naririmbanye nabo donc bari bagitangura. Wewe sinamushize muri kijya kibanza kuko yarabishoboye deja. Ego Gitsi ngo nuko ngo ari kuba ushoboye mugabo hari ukuntu nyene udashaka kuraba ati bimeze gutya. P-Love abariko adukurikirana ufite indirimbo zingahe ubu bogenda gukurikirana usanze ufise ku rubuga? Zinka zitanu kugira umuntu abe umustar wibaza ko bafite indirimbo zingana gute? Umusitari kuvuga ngo maka ufise indirimbo nyinshi. Hari umuntu ashobora gutangura uno munsi ku ndirimbo imwe agaca ava umusitari. Wowe yawe uha amahirwe muri zo sisi ni ya wenyine uvuga ati ndayiprefera nuko abantu gusume ngo batari ko baravyumva zose ni nziza ahubwo banyaruke baje kuziba. Yes ni P-Love official. Yes ni ngaho kuri YouTube mubwe muko muradukurikirana kanya ni gwanyu, ariko kandi no muri kiganiro cha tuguha link igutwara direct kuraba temperature niyo ikimoto bushasha. Ariko ico basaba cyane ngo nukubashigikira kubgawe. P-Love umaze kuza mu gisagara, wavuye muhira ndaje nkora umuziki, urabona ko umuziki ushaka kukubeshaho, urashaka kubeshaho umuntu atakindi kintu yashira ku ruhande. Ego urashaka kumbeshaho. Urashaka kumbeshaho kuko umuziki uri kuratera intambwe imbere. Uko batanguye ba Chany Queen batanguye nyene umuziki ntihari, yani uriko haulipi kipindi kile. Lakini right now ibintu biriko biraza, umuntu arashaka kukurira nko muri show bakakurira nk'imiliyoni 10 nizirenga. Urumva umuziki Yes ku buryo bwa technology ukoresha cyane mu platform uboneka hehe? Mboneka hose ma platform nkoresha nyene ni P-Love
official ma social network hose ni P-Love official. Kubwa ubu uri kurakora ku buryo bw'iwawe canke hari umuntu ku ruhande afasha urazi ko ngo umuziki ngo banza kuwuha ego hari abantu nyene basupportinga barahari kabisa barahari nimba atari banga wo batubwira sishobora kubavugira kubera urumva barahari nyene abafasha ahubwo n'abandi biyongere nyene kugira bagume baza bagume supportinga nyene. Yes, umuziki kuri wewe ni giki? Umuziki kuri jewe nakazi. Jewe umuziki ndafata nk'akazi. Ngo kandi ngo akazi iyo uri kuragakora nturonka umushahara. So turagaheba canke ukabana uri kuragakora. Kuri wewe guheba umuziki ni giki cyo bacashitse? Sinzi ko byoshika nk'aho umuziki ndawukunda uri mu maraso. Yani je iyo mbyutse ndaririmba, ngiye muri douche ndaririmba, ndi muri byo yani aho ndi hose umuziki uri mu maraso. Yes, ngurugendo ngo ruba rurerure uno musi ugira tumubone tuko turakurikirana indirimbo ziwe nta vyigeze kugushikira ukarondera swate umuproducer swate ukarondera uwo muririmba bikanka duhintahe ikintu cakugoye cyane ubushima Imana ko kigenda neza. Right now ibintu biragenda neza ariko before inyuma hari ikintu cyabaye nyene cyarambabaje cyane. Igiki igiki gawaje cyarakubabaje nuko ni mu gihe nari ntanguye umuziki ntararonka izina naragiye ku producer ari hano ariko sinashobora kumuvugiza ego nta kibazo ni brother wanje je ndamubaha ariko ibyo yankoreye si byiza. Indirimbo waruhiye kuyibona canke vyahereye iyo? No je nararishe amahera yari programme yiwanje yo kuririmba uwo munsi ninje muri studio nza natanga kuririmba nka verses zishika 4-5 ko hacha harinjira umustar harinjira umustar hinjiye uwo mustar rero wana producer atangura kundaba none ubona gute tubireke hama tuzobandanya why kuki tubireke tubandanye aho naringeze tubandanye mpeze afiti nk'abamwebwe nimshaka kuba abona aba brother banyu n'abastar umwumva manza kwanza ndindire icara hajya. Yes, yarababaye cyane P-Love ariko kandi tukumwe n'umustar wewe uri nk'umustar ushitse ukasanga hariho umuntu muto ariko aririmba nawe wo bridge mu producer amukure canke wewe ukoresha gute none ko judge yaje bamukureyo canke uravuga ati reka ndindira hede? Bon je kuri jewe ari nka jewe bishitse ivyo bintu ari jewe ninjiye no kuri sinovyemera no mubwira akabanza karindira bagaheza kuko jewe iconzi nuko gato gakura numva ndashaka kugira gutyo onye hanyuma ejo ugasanga avuyemo umusare akome cyane kurusha naje aho nagejeje ivyo vyama vyabaye cyane. Hari gihugaye umuntu ukamugaya mu nyuma mugabo ugasanga wa muntu wagaye avuyemo umuntu akomeye cyane agashikana naho nawo utashikanye. So ari jewe je nibaze ko no mubwira ati banza muheze hama jewe ndakora. Yes, nuko wavyumvise na cancene wowe uri dukurikirana si ibintu biba byoroshe cyane mu nzira zo gutangura hasi kugira uduge mugabo P-Love batubwiye yuko ari umuntu bamwumvise rimwe arabatangaza naturimbire gatoyi basha natwe twumvirite. Asubuhi na mapema kabla jogo ya kuwika ushaamka, unaanza kusema sema paka majirani walolala wanaamka. Unavyofanya mama sio vyema, mbele za watu mikunitukana. Ona sapaka chumbani unataka pigana, au mwenzangu umejawa na lana. Sasikia sina muda na wewe, chukua kila kilicho chako uondoke, yani bora mimi baki mwenyewe. Nitasovu nitapambana mimi siyo bushoke. We mama ivyo ukora biranja kandi umutima ukanka kugumana nawe yeah. Yes,
iyo ni go YouTube urashaka ugenda kuyikurikirana no muri zo ndirimbo zitandatu zose tuzibona mugabo rero kandi ngo nurota ucika intege mugabo habaraho impambo umuntu atekera ituma avuga ati je shaka gucika intege ni iki wowe watekeye ico kibazo ico nateke nuko nukwiha gusa morale yo gukora akazi ya gutyo Jenny baza no gukora akazi gusa no munsi ariko inyuma yawe ubigenza bite sinzocika intege nzobandanya mpambana kubera nabo turi kumubu si kuvuga ngo ati nibo twatanguranye kera oya hari abo twatanguranye kera baragiye haraza abandi rero sinoyoshobora gucika intege nzobandanya nkora kugira nshike aho nifuza yes ngo gushika aho wifuza kuko ngo impinga ngo bari ndende Chany muririmbyi umaze ukora kandi ukora unga hari akajambo benshi bakunda gucisha ku mvuga ngo rukana bumenyi ngo arabizi arabishoboye aza n'umustar mugabo mafine wowe abo bantu bishura gute boje abo bantu kunda bishura ndabatahura kuko umwe wese asuko nabone arabona ibintu maybe bashaka baje ko bari gende mu ntego ahubwo turi abantu tuvuga ati tugira abantu badufasha kuko umuntu kugufasha arakenewe nubwo wowe uri umustar akomeye utegeza kuba ufise umuntu agufasha ni yano mbere nyine udafise umuntu ariko aragufasha kuko niwe wisumamwo kuntu uzogenda gusohora wa muziki ni wowe utegeza kuraba ukuntu ugira clip ivyo byose biratuma umuntu ugasanga arafise ivyumviro vyinshi mugabo byo yarashaka kugira biranse mugabo uciye wicara gato nk'ati dufise n'abana wicaye uzofata ya mahera wayaronse nama nabivuze hari gihe usanga umwana akeneye akantu urumva sinzoca ngenda muri studio ugasanga nyene harabaye ikibazo ugasanga umwanya uragiye gato so babantu rero kuri ubwo bace baza ngo urafise ubunebwe mugabo ndabatahura kuko niyo baba bazi ingorane tugura nazo aigo ngo ari ingorane nyinshi mugaheruka kuduha album Colors yarifashwe mu mugongo nabandi Colors ni kwa kundi nyine nakubwiye Colors narayumviriye gusohora ikintu ko nari maze n'igihe kinini ntasohora mugabo cha ndavuga nti reka nsohore indirimbo zitandatu so muganda biraba ndavuga nti ibi bintu nivyo genda kunyerereka ndaba abantu bashaka kumfasha gusohora ca kintu ndagenda nditura Bantu Boy niyo yashaka gufata mu mugongo igikorwa canje hama kuvyerekeye ama video barindiriye iki n'isuru kuvyerekeye ama video ni buke kuvyerekeye ama video nariyumviriye gukora video nka zibiri kwanza mugabo nikurindira nyene ni kwa konti ya uyu prefera muri zijya zibiri yitwa album hama n'iyindi you prefera muri zo zibiri ati iyi nukuri ndabona umengo iyi notangura ko gukorera video mu bisanzwe nategerezwa kwiyumvira kwanza yitwaye album Colors bo yindi nayo ndiyumvira muri zo zitanu tugutorere none nukuri muzoba mukoze yes akanya ni gwanyu ngaha muri commentaire muze gushirayo iyo mubona ati iyi niyo yari gukurikira iyo niyo twakunze hama ahezi na nyene ayidukorere video mugabo kandi kuri ko aratumviriza akaba yumva ati je ndumva imwe canke zibindi ndashobora kuzikorera video arahawe ikaze yo mukura hehe Chany nukuri nti umuntu ashaka kumfasha nkora yo nakwitura n'indundi ngaha tumwerekeza aha mukura mundiye nakarati erega abonetse n'umuntu kugira agatipe teregije nayikunze ndashaka kwikorera video gitsi nuko ngo ikintu cerekeye umuziki cyane ni ukizi ivy'amabici intege abantu bagaheba bikuru n'ivyahe bikuru vyama ibintu bikuru bituma abantu baheba ni kwa kundi kuko ufise impano bwakabura umuntu aguhagarikira kugira ngo agufashe kuko nawe ushobora kuronka ugufasha indirimbo imwe mugabo ukabura nk'ugufasha n'indirimbo ya kabiri kuri ubwo urumva uca wicara kwanza kugira utore ubwenge neza
ya ikindi naco abakobwa turakunze guhura n'ingorane turakunze guhura n'ingorane ugasanga arafise impano mugabo ntagira ukuntu ya mpano agomba kwerekana so ugasanga abantu bose bahura nabo bashaka kumufasha ugasanga barinze kumusaba nk'ibintu birengeye nk'umubiri nk'iyo yahuye n'umuntu w'umupapa cyangwa umuhungu urumva umukobwa ukunze impano yiwe umukunda wese n'umubiri we wese kenshi birakunda kuca bifatana kuko urumva kubwira ati nimba ushaka ko ndagufasha umva uce muri iyi nzira ivyo onye birakunze gushika cyane na cyane nyene ku bakobwa nusanga batangura urugendo bamwe ati niyo bagiye kubaka izabo biraba intambamye birashika cyane ivyo kuko urabona aba producteur benshi usanga ari abahungu ashaka kuvuga ati urazi kuririmba so jengera ndagufashe ndagukorera indirimbo ndagushikane kure kuri uwo mwanya uwo muntu nashaka kwanga avuga ati ndaronse ubumfasha rero za ndirimbo ziheze ugasanga tangwe kumuprofita n'aba manager ngo ntiyabikoreye uko nyene Chany hari umwe yoduha akarorero yoba yarituye akamubwira ivyo bigatuma yumva umenga aracitse intege jewe mvuge nti shimira Imana nararonse Imana cyane kandi ndayishimiye ico kintu naco nashoboye gucamo kuko kijya gihe jewe natanguye n'abakobwa benshi bari bahari byaroroshe ntangure hama nce menyekana uko nyine kuko benshi usanga bibagoye ugasanga nk'umwana akiri muto w'umukobwa aje ashaka gushuha aje ashaka kuzinya abandi usanga rero inzira mbi indirimbo igira gatatu ya kaniranse kuza rero akaca ashaka gukoresha za nkomezi mva n'umusavye muri izo nzira ugasanga umenga ashaka hiti kubera ashaka so mvuge nti jewe ntivyanshikiye kandi ndashimira Imana kijya gihe byari byoroshe cyane nivyo babiri no mu bituma ubutabandanye uri kurasohora cyane kubera ivyo bigeragezo oya ubu nta bigeragezo nibaze ko je nta nuwo kugerageza nta numwe yongerageza kuko jewe natangwa kuririmba afite imyaka 15 ukuvuga ngo nta kintu na kimwe ntazi n'ushaka kubigerageza mba namubonye umva ahubwo numva umenga ahubwo nona yaba bishoboka numva umenga nanje no kugurura ikintu kizoza kirafasha impano z'abakobwa mbwa hari ikintu naco bavuga ngo iyo bagiye kubaka usanga kenshi abagabo bataborohereza usanga ijya mpano barayiretse uyu mugabo rega ntashobora kumworohereza ni kwa kundi nyene kubera urabona umuziki wacu sibo mvuge ni ubu ni sawa mugabo wa mbere ntivyari sawa ubu basi ni bukebuke no kuvuga ngo umugabo arabona ati none ibi bintu biko vyinjiza iki ko mbona umenga ahubwo turiko turasohora cyane ugasanga niba abagabo bavuga ati niyagenda hariya baguma bamuraba Chany n'izistire ziwe aguma agenda mu wa producer biza koroha biza guhera nayo nibaze ko abagabo bamwe barabitahura abandi nabo ntibabitahura ko bavuga ati none wewe ico kintu umuziki wawe uriko urakwinjiriza je ndashaka kumenya batabitahura akamubatera bagume bumva ko umuziki ari kuba umukobwa atowukora abagabo badatahura ko umukobwa ashobora gukora uwo muziki kandi atari no mu nzira mbi je nibaze yuko gusa ari intumbero mbi gusa babiha canke kuko umuziki si uza kuguhindura uko utari bumeze uzi yuko wewe wubatse si uza kukujana mu bandi bantu canke uza kukujana mu buhombo ariko nibaze ko arakazi nubwo uno munsi bitameze neza cyane ariko twizere ko imbere bizoba bimeze neza je nibaza ico no bahanura abagabo batabitahura nibaza yuko unyamajambere yaraje ubu turabona n'abakumva twizere ko arakazi mukandi yes amazina Chany Queen yigeze kwitwa muri uyu muziki gushika avuga ati je ari nivyo nkakicumvirita amazina nayahe amazina ni menshi kandi kijya gihe ho rero kijya mu muziki babona umenga
ni ikintu bahevye muhira ntugira umuryango ndetse n'ubu n'ubu nuko abakobwa niyo mpamvu kandi rero usanga umuririmvyikazi nta numwe atagwaye umugera umuririmvyikazi ico cyo ubuzi ko ufise sinzi rero ko micro ni muri studio handuza je sinzi usanga ikibazo gikomeye rwose ndabimenye yes we gusurumva uje utegezwa kwitahura yuko utegerezwa kuba uri gukora ikintu gituma abantu baguma bakuraba ego akantu gato baba bakuravye n'amazina ni menshi yes nuko mugabo ntitwagenda kandi na Chany atatulirimbiye gato Chany turirimbire mugabo ikintu nyamukuru ni temperature twaje gushigikira no munsi buce mugenda kwishigikira ni Pilov na Chany Queen tutaramenya ahubwo ko bagiye batuzana episode igira gatatu yes Chany Queen turirimbire gatoyi tubasezere banu b'Imana nizere ko mwamaze kumva byinshi cyane muziki nico mugiye gufata na cyane sinzi rero nimbarikala come from afar but I know I lost me I saw the feelings I feel this undercover narayimuhaye wisdom narayimuhaye the colors deceive you sometimes your shadow speak to you you find yourself in the woods singing the blues singing the blues yes utavyemeye uko tunawivu kama utakuwa yabitika uko tunawivura huyo wivu sasa kukutunza vitakuwa ni vigumu sana yes tubashimire mwese mwadukurikiranye ariko kandi tunabasaba kubandanya mudukurikirana ngaha kuri Ndundi TV mu biganiro byose bigenda birarengana ni Pilov turaguha ikaze igihe cyose uzofise igikorwa gishasha ni ngaha kuri Ndundi TV twizere kuzoshobora kwishikira ndetse unagira n'akajambo kamwe ubabwira abakunzi bawe abakunzi banje mubane munshigikira kuko mfise ibikorwa byinshi biri nyuma so ndabakunda cyane yeah. Yes none Chany arakubwira yuko ari mu rukundo canke ari single ushobora gufata acha tubwira nimba atari single agenda bisubwiye canke nimba haye amahigwe Pilov Chany sinzi ko jibo jewe oya jewe afise umukunzi naronderera handi Pilov yes tubashimire mubadaye mukurikirana ibiganiro bicagaha ciao ciao